Bonsoir, bienvenue pour ce cinquième apéro poésie. Nous sommes le dimanche 22 mars 2020. J'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, j'ai reçu par WhatsApp le poème qu'une petite fille nous adressait pour conjurer le vilain virus qui nous menace. Je voudrais d'abord lui répondre avec ce très court poème extrait de La vie est belle. Je m'enivre de miel sauvage. Je roule sur un tapis de mots, griffe leurs écorces, mordis leurs racines, froisse des feuilles. Puis je moursonne doucement dans la tanière d'un poème. Et pour poursuivre, le texte de Jeanne Benhamer intitulé Notre nom est une île. Ça tombe bien puisque nous sommes un peu comme des îles séparées les uns des autres, mais reliés parce que le poème fait de nous un archipel. Notre nom est une île. Corps convenu au temps, nous allons sans réserve. Debout, tout est à lire, nous sommes dos au mur. La peau contre la pierre, que sentons-nous donc battre du sang ou du silence? L'espace est si mince entre l'os et le mot. Pourtant, la vie est là, dans la vibration de la chaleur, elle palpite, se mêle à la poussière des rues, des déserts, des ports. Sous la semelle des passants, elle est à déchiffrer. Pourrions-nous juste rester allongés sur les trottoirs, les routes, à écouter l'histoire de ceux qui marchent? Mais rien pour ployer la nuque, pas de repos sous nos paupières. L'immensité a pris le ciel, nos yeux ne gardent que l'horizon. C'est peu un horizon quand on a le cœur vaste. On voudrait parcourir, on arpente. Oh, serons-nous toujours tenus aux frontières de nos corps, cognant, cognant encore? De lourds navires à quai dans nos poitrines. Avons-nous navigué? Qu'avons-nous vu du monde? Tout reste à lire, nous le savons, dans l'herbe, dans le sable, sous le pied qui trébuche aux cailloux, sous l'algue. Il faudrait déchiffrer tout ce qui est offert, lire l'empreinte. Mais nous sommes nous-mêmes empreints et nous sommes ignorants. Préparons feux et lieux dans nos poitrines. Apprenons par cœur les pages des journaux pour nous souvenir des paroles que nous n'avons pas dites ce jour-là et tous les autres jours, nos paroles libres, insoumises, celles qui ne cherchent aucune place, nos paroles d'hommes et de femmes qui ont glissé de notre poche comme papier froissé. Nous inscrivons notre nom dans tout ce qui passe, bribes, parcelles, miracles, rompus, recréés à chaque lettre. Nous inscrivons notre nom dans les poitrines, au creux des souffles que nous ne connaîtrons jamais. Notre nom est une île, au voyage sans fin, par chaque bouche reliée au cœur d'un autre nom, porté par l'océan, le souffle du désert, le cri du nouveau-né. Nous sommes archipel infini dans le temps. Jeanne Benhamer, notre nom est une île. Voilà, je vous donne rendez-vous demain pour un sixième apéro poésie.